Hello, good morning, suprobhat. Appíngé ainé rokom. Appíng aila dubo, ngo sin aila dung. Odokké video bimanam ngokké dek igabo. Prai 35-36 din manei hol sage. Mane video min aipé bonaila bila, mane bilangkuma bidung. Manyuyok appíngé, ngok channel dém kanam légapé ba ngok channel dém support nam légapé appíng kolopé thank you. Supak ngo arík sé gídung, arík kangkapé gídung. Odokké ngoluk arík do pímar dasa lambas gítíl dung. Odokké nolum ngoluk arík do gípínggé léngkanyéku. Odokké kapolai ngoluk arík dém. Odokké arík kapoidun. Appíng ngoluk arík dém kabilangka, kai kapolai. Sé kangkíto, sé arík ebar sémpé ingapka. Ngokké dégor arík direct kampola dé. Kuserim duibar kaptak ngokkém. Sé kintu ngokké dé mana, sé ngoluk baboyi lokké. Kato. Sémpé itomílo arík dém okodomi matin suinai. Sémpé kampola débo. Bulu bulu akki aidung, bau sé poirang ai. Sé poira pittung ai. Asé dopak to, asé dopak dak do. Jene tene battu batkar sulangkula am kori sadung. Odogíng kako kam mokkai pakdung, kampo pakdung, tapumé do pakdung. Bulu besera. Togun berna pakbito. Arík do píngadubo. Supak ekdom place do pímana, ajuk píngang ibo. Katil do toka. Asubinam kabegda, mabom sunama jona pumsal kayam kabegmang. Asubinam kabegda, mabom sunama jona pumsal kayam kabegmang. Manyu boinom kabegdak, mabom sunama jona kinsul kayam kabegmang. Kemo jejin yuma dolung duyok malang. Ayop kinmun suma payam nam layok malang. Ekdom rokhal né gan koné. Rokhal né nitom ko. Mane, ngolukké min sesang kerdom information bidak. Et gan nitom mane, et nitom dena. Appíngé kinsu panama, aropé. Arík píngadubo, arík désé. Sé mokkom dang né? Sé jolokia bon émdak ngoluk bhakhat. Kamo jejin yuma dolung duyo. Sé arík dé, arík sé kuseri appai. Mane organic system o ki pam no mo dam bigel kintu kapai organic pipak lama bidung. Pipak pai he. Sém mane nara bidung ai rutar koki tung ai goru hal dé. Goru hal koki ngo lekke midagai. Goru hal koki mane. Goru hal dé dorme gamna dula. Simsir gari gidi ko émdaggom tractor bebohar mi paru dak. Dokké okkayong koki goru halong koki simsir ro gera tukma abo. Katuka. उफ, गरम है, गरम। Argalamam pitoji pinmaji binoi pai pakkan. Ano masinola kangkapé gítonam ami pai pakkan. ঠিক তেনেকৈ Arík sé amdangko letoném bon jolokia ipakkang. Yumra ipakdung. Amsok jali sa imumdung. Kintu tasabé yampo kuserek spray poyé. Mane siyum sirok juk so. Mane apparu nampidung kuserém. Ekmamílo kuseré ngolu byabohar mangai rok diko. Aga organic okka midagai. Mane ngolu supak siyum sirok no mane tani lígampé dumpé minnam karontu heitue hoise je kusere abdung, urea pitdung, édé mane kusere kídídé direct mane ayeto lopak lagidungku. Édé ayeto lagilangkul ngolu édé ayedém dodung. Édé ayedém dolo mane bibhinno dhoronor bemar hoise ba dumpé mindung. Mane jene siyum sirok kidney fail hoise aru cancer hoise, otok buluké prai. Mane gai kídí gommang ajjoko effect dang nana. Jodi oinu mane siyum sirok tu appíng organic katok mabo, rasayonik o bigang kubo tu. Mane appíng supakké bojar lok rénam attar kídídém hin dokal kato. Bojar lok rénam rébum kunam attar dém hin dodung aipé, édém product nam mane édém ngolu sapkumabo direct kanola padung, dodung. Édémpé idung mane ngoluké bemar dé lahe lahe hoise. Aru ngolu ek adinam dodung, ongom dodung, siyum sir édé bulutu organic katokumabo, direct medicine ongbo. Dokké édém bulum dol ngolu mane siyum sir mane khub bemar dé besi dun. কোনে জানে তোমাৰ সপোন হ'বনে পূৰণ? আকাশতে থকা জনে লিখে কপালৰ লিখন। Lékop lékam bingel sé assé dula. Jarra map dungai. Al gítung gíring la yang kau. Kangkan dung. Lailik nam. Bojék lenam imangai da. Jargap kau. Dermang ko sé buli dubo. Télé ekdom kata emang aru ki mara télé. Aru nile gídop kanamala ngokké dega kui. Ala ngokkéla emang ko purkabo. Ep jargap dubo na. Nipun payop jargap dubo pak. Suro arík do jabor buka. Odok, ngok video dém sogolok mongappanam piyebo. Odok ngok video dém katíla dubilang. Video mane simse aipé mane agero busy dula video bonai lama bidung. Odok, ngok video dém kabinam légang appílopé asin asé dung. Odok, ngok video sogolok mapabo. Sai pai.